Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda Mzulobuno kukulandirani kuchokera kuno ku Times headquarters mu mzinda wa Blantyre. Whether you are in Malawi and around the world, kune konse kumene muli tikulandireni in program ya Hot Current imene imakufikani pa la mulungu lililonse ndimati nzilina kuti pa sabata mpachiwerwe pa sabata mpachiwerwe yeah, so imakufikani pa la mulungu lililonse ndi amphamvu kwambiri zona timanena nthawi ndi nthawi kuti kupanda usamala umapya ndipo program iyo chanthu ambiri zona idakatenthabe anthu ena atenthedwaso lero lero anthu atenthedwaso kalima panganika moto mangu yamba kukolera mwene mundu eka anthu atenthedwa mfumu ena ndasonga nali ula mwasungeja anali alitumba tsabola bino mwamwena tsabola muno ndasuka tsabola muno akutipatsira program uyi madzulo ano ndi Ceres Enterprise. Ceres Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Ceres Enterprise Facebook page to access our catalog. Ceres Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Kotero kuti tachiyesa chinthu nyamwayi kuti tikhoze kukhala nanu madzulo ano pano pa kanema wa Times. Sikuti ifeyo ndiye anzeru kwambiri sitidadziyenerezepo kuti ifeyo ndiye akatswiri apo tikareti ayi zona ndikugwizana itiya ndimanga pamene kuti olo even ife tikazachoka izona ife tizachoka pano anthu azikonzekera kuti ife sikuti tizachoka pano pasabwera tiyana tinaso sipina sitinaoneke pano pa kuchayaso kwambiri chifukwa ndimene nakonzedwera program iyi so sikuti ifeyo timabwera pano khangati kuti ifeyo ndi kutamika kuti nzeru kwambiri chisomo chomwe tili nacho ndichokuti timatha kumuyang'ana munthu m'maso nkumuza zoona kaya akalira kwawo akalire koma kumuyang'ana m'maso nkumuza kuti izizi mulakwitsa izizi tazionapo anthu apanga amene mupangiramo amakatha udyo musabwereze script yake ndi yomweyi ingosintha makitasi koma chikalata chimenechi chimene mwanyamulachi mukapanga chonchi makagwapo anthu ena sakuuza ndi chifukwa kudya khobirirani ndaziti chaya koma muvulala mubwera mai kudiso litatopa simene muchita pasi at least chisomo chimene chocho tili nacho afumu so timabwera pano molimba mtima chifukwa lipo ina atu amafuna kuyankhula zinthu koma adathawa pala nthawi ina akamanamiza anthu ngati ngolimba mtima koma adathawa manayankhulira kutali iye alibwerani moto kumauyandikira uzitentha kumene so tizibwera mdziko muno aliyense amene akuzitha chifukwa ife timakatuzitu anthu akuziwa atha kutidikira panjapa ezona tili mu studio ya Times ngati kubisa ngati atha kutiyembekezera panjapa asogoleri kuti chita kuti makofi kuti opyeza so wina ali kunja akubisala ine shut up so tibwere muno tiziuzana zoona titayang'anizana chonchi osamadalira kuti chifukwa sitimuziwa kuti muli kutiko chanchani no let's come here talk to each other bwino ndiyambire pamene mugwirizana nawo bwanji andivuza mwayi ife ndi anthu amene chichewa china matakadziwotche anyamata amati wabwera ngati ngumbi kukula kusanduka makechulu kumasankha kuti tilutsanganga kapena tilutsa ngumbi ndaife simati guest bishop tafumuka chete munaona kuti awawandi akamuna amene amatuka ngati ngumbi pere cholinga chake nchakuti basi kenako akasanduka makekanga azisankha chotulutsa osaopa kunena chilungamo makekanga nde inu ndifeyo tisamaope kuuzana zoona because chine chimene chati chidwetsa I want to conquer with Wanda kunena kuti yes ineyo ndimakonda pamenepa pakuti
anthu amafuna kuti poti awa ndiye ngabwino ngathu akamalakwitsa ndiye kuti there is no a right way to do a wrong thing. Chinthu chimene akulakwitsacho ngati akulakwitsa ndi munthu woti kaya ndi ndani awuzidwe chilungamo. Ngati MCP analakwitsa tinadzudzula ndi a DPP alowa tadzudzulenso ngati akupanga zolakwika tinene which must come. usati yayi chanchanje mangodana ndi MCP no. It's not a question oti makaka ake ndantundwa nyamena kunena komanso banda pano munatchuka inuyo kune kuti ndi amene munapangitsa DPP kuti tuluke mboma that time 2020 komanso munatchuka ndiye bana kuti mwatchuka kuti ndi amene mwapangitsa congress kuti tituke mboma ati fenalo kuthandizira koma chinkhani yake ndiye kuti chilungamo ya olopata kwera chipani chinadza nenanso fa munthu wa chilungamo amadana ndi anthu oyipa. ndimanena kuti panopa DPP ambiri akutamikatu chifukwa sanayambe kupanga timablanda kawo ndi ali busy kugwira MCP akayamba nawonso kunyula tawo ife tili tcheru kuyang'ana zona tili tcheru ndipo kuyang'ana ndipo tichita kunena mwayambaso kuzondoka. It's not who is doing it. Komano, can we for once love this country and stop is umangutenga kubaku dani akulaku zikuiliti ngatukuke mene ineyo ndimapereka chitsanzo cha I was privileged kupita ku China. China ndi dziko limene lidali losauka. Komatu mfumu inonso mapitanso ku China. Katundu wa dziko zona and if a program emwe tinapitayo ngakatiuza kuti kodi adathana bwanji ndi umphawi. It was a special program that they were telling us kumeme mapita nayo kuti they decided ngati dziko uja amandiuza lecture kunena kuti ife dziko muno tida voluntarily popanda kukakamizidwa anthu amakapereka ndalama sonkho kuti mutonjezere misongo so ndi mati dula chifatu funa kuthana ndi umphawi kuthana ndi umphawi yes ndiye kaya munthu amakhala mphiri boma limapititsira kumene kumpaka msewu madzi akumwa internet paliponsepo mfumu kodi nisumdapite asinapite amupite nkhani yopita ku China siyo kambirana aya ina adandiuza sauti ndinakulotani mupita ku Dubai kukuholi ndinahayiwe Dubai. Yeah. So the point imene ndifuna onena ndiye kuti ani makazo zimenezo the point imene ndifuna onena ndiye kuti ngati dziko we can decide kuti tilitukule dziko. It's a decision. Tikozanso kuchita decide kuti tilipasule. It's a decision. Kuba kumene kuchitika kumpasula to decision. Banda point imene mukunenayo ndiyo kufunika kunena kuti ukamaona diso usamasange omenya. Kodi ujisire zitasewera kale? Sidasewere? Akuti patsira program iyi madzulo ano. Ndi Sellies Enterprise. Sellies Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Sellies Enterprise Facebook page to access our catalog. Sellies Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Yeah, serious dasewera. Serious dasewera. Tamuna hapo hata kuti dasewera. Ya nakudulani. Ndipati pomenya ana iyo maneno kuti ndikumenya uyu ndikumenya wanzangayo wanga lisamenye. Koma tsopano anthu aja akadzakula. Uyo mamenyayo ndamene amakhala mbanja labwino. Say that again. Ndikuti ilipo nthawi ife Malawi timasankha. Mwaitsanzo MCP tainena taidzudzula. DPP foti mwina tikesako ndi munthu tisanga kuti olatala kuitsa sachule ndende mati kutsogolo kuno mwanawe achativuta so na akatsapita kubanja apa 16 September 2030 mwana uyuyu akakani kophika sima ndi afunika umamuuzaso kuti monga tidakwa polira iwenso apa chifukwa munthu amene umamkonda Bible manako ndi munthu amulunga amamkonda amakutsutsula ine ndimafuna nditsimikize pano kuti ngati pationeka zolakwika ineyo ndenda sanga kuti ndidzudzula nawo pamene ngati palibe cholakwika
anthu asandikakamiza kuti bwanji simukunena iyayi no munthu sumanena munthu amene sanalakwitsa zinthu zikuyenda bwinobwino pali zinthu zabwino tiyamikire koma amene papochoka tizibwera ndithu kumafotokoza kuti ayayi munakabaza ma-measures munafotokoza kuti mufuna kuti nanga zikuchitikazi chifukwa nthawi zina anthu akoza ngosankha kuti papa pali kuti tisamayende ndikusankha kuti asapite pa media koma ndikubandula ulendo abandula maulendo kumbuyo munthu akoza kunena kuti musalembe pina paliponse koma ndibanduka ndifuna ndipite kuti anthu asachifo mukalemba nyamata jakaona kuti nalikwa kuti ituluka sinangani kodi winatu I don't know ngati ndinu mmanena kuti akuti m'maofisini akamapanga zinthu amanena kuti koma anyamata ahoti karenti akangoimva imeneyi zoona yes ndine ningakuza mundinu kumukanena yes ndipo adandisina khutu anthu enache kuti akukambirana ngani yawo ndamana kuti koma izi tikuchita basi asaona okaoka eso zo tikuchita basi akazimva anthu amene esona ajama yaife so sikuzitamandira sikuzikweza mu mtengo kumano munthu ngati umazinena kuti ndiwe mbusa ukafika pamene anthu akamba nkhani zopusa anthu azisiya zona anthu amapitiza kuyankhula zopusa it shows that they don't recognize kodi tikadzudzula ndi adzikwiya haya mfumu adziti chita chipongwe koma akachita chipongwecho akakwiya amakathabe imene tikwauziramo so ife we get samakhanga ni mwana woti simampapula akangopita sima panopa banja latha amakulu akandononga limata sapya nsima limatatu zindalama zambiri mbiri nkhani zathu zindalama zambiri mbiri zaukwati banja latha pasakupika sima uyu mmenyayo pano ali kubanja akhala bwinobwino so tikamalekerera awa adzavutika tsiku lina ine ndimati mawu amene tinayankhula ndi abale awo aja sikuti pota akhala iwowa asita ngati pali cholakwika mawu amene ife tikotokokhala chenosayankhula koma mawu amene ajawo adzawatsa MCP sitidaide ndipo akamakhala samaone ngati kuti anjayiko ndi ankhwenda viwi ndiye auchenawa ambuye bishop iyayi ndipo ine mudziwa abale anga ndipo ine sabatata ndimanena kunena kuti sungatenge mfumu president kukasangalalira kuti tabwereka ndalama that was wrong IDPP atachita sochoncho ndizolakwika atachita cho tinenaso kuti nzolakwika yes Fatima Dana ndi zimene akuchitazo osati anthu mpaka ma site meeting popanda kutsutsana kuti akulu tuchita kodi meeting imo sipangakhale wina mmodzi kaya ku TPP sipangakhale wina mmodzi kunena kuti akulu tuchitazi sizabwinoyi banda pamene anthu akugawana ndalama olo munthu utakhala wanzeru suna anthu achasakhala nzeru mchifaka tikunena kuti akwauza kuti musayende anthu aja kuyenda tipata kuti akudzotikayenda timapindula so olomo usiku anthu aja amakhala kuti masadi meeting amazuri tikuononga ndalama amazuri zina nzopata ngati pali phindu limene akulandira matiyanti aja amakhala kwacha olo wanzeru amaoneka opanda nzeru suna anthu aja opanda nzeru koma amadziwa ndithu ungwiro integrity amadziwa ndithu anthu ochepa kuti atha kutsutsa pamene afuna ukasusa afuna kususa nawe ifa msuzi amfumu ambiri amaukonda msuzi kuti uzidya yosipa ija imavuta kumeza paka kansuzi kaja mfumu anthu amasekerera uzaonoloka mwana kakhanda kaja kamakhala bias kunyama kuti kanaphunzira kuti nyama ndiyokoma so anthu akamadya zinthu zokoma mfumu ndi anthu ochepa amene amanena kuti ya zimene zizakula kuti kulakwa anthu akudya akhala muchigulu akugana ndalama winake chikumbu mtima chinchini ta kuti kumakulako zimene tikupanga zinthu koma watu amatha zimene tikunenazo awatu amatha zimene tikunenazo amatha unena kuti ayizizi ayi ngakhale nosali mukudya pano ine ndikutokapo nde ungwirowo yeah so we must have integrity and say this is wrong anthu amene atika pa maudindo sadatike kuti zipanga zimene tikuchita tamfumu nkhani yathu yoyamba austerity measures mukuyimvetsa bwino ndi chabwino kuyambira pa 6 November tidagwirizana amene amapangaso mid-term budget kuti akuluakulu tusakaza kwambiri ndalama ndetiyeni tiyike mfundo zimenezi zitithandiza kuti samasakaze ndalama yochepa imene tili nayo ngati dziko ndetidawuzana kuti pamene anthu afuna kupita maulendo akunja azikatenga clearance kwa chief secretary maulendo ofunikira okhaokha osangoti vuvuvuvuvu kukonda ndege munthu kuchita kudaba kuti zovala makampasira kuyapo idalipo nthawi amfumu ndipo ife taziona mdziko momwe muno
azimayi amakaperekera machekete ku airport kungolumikiza uzangofika muzito zimene ambuye bishop ndikuzidziwa muzito kwa basi number 2 padalenedwanso panopa kuti pamene even nduna zofuna kuyenda mdziko munomo ziziyenda kamodzi pa mwezi usangoti ukumapita kuti mukatani inuyo ntchito yanu sifunika kuti muzingoyendayenda procurement tidanena kuti tizigula katundu ekhaya amene tikumfunisisa recruitment tidanena kuti tiyimisakayi there is a suspension ya recruitment except for my essential services amene tikuyenda kuti ukukuti kuyenda kukhala ndi anthu zonsezi ndi zina mwa zinthu zimene tidakhazikisa ncholinga chonena kuti kandalama kochepa kamene tumakapezaka tumakachita phwando anthu a mulungu tendi zikasungako kuti tisamakangobwereka zinthu pamene tikhoza kusungako ndalama ndi zimene zozo a Cliff Yonda amene ndi a secretary of the treasury adalemba chikalata chimene chimapita kwa ma controlling officers kunena kuti zimene tidagwirizana pa 6 November zija they are still in force because sitinachitebe achieve zimene tikufuna tipange. The projection is tikamapanga 7 ndalama yathu pokutha pa chakachi fiscal year imene ikamazatha chaka cha mawa mu March tizakhala titaseva 158 billion kwacha. Na kazi mene muyankhulira pezeka kuti ma cluster committee akumana ndi anthu amene akachita justify ma budget awo chanchani a PS aku OPC administration akukumana ndi cluster inayi kumene Eugene Alfred Nterera. Okay. Alfred Nterera. Prince Alfred. Sorry, a Prince. Prince. I beg your pardon. Mundu mangamo mabwera Nteremuka ndi sokonisa. Yes. A Prince Nterera. Amapempha kumene koko kuti pazina zimene tufuna tigule galimoto za nduna ndi ma PS kuti zimenezo zikulesedwa tukwinako. Of course it's not a priority, but the fact that you're bringing it before the committee then itimve bwanji nkhani kuti mbali nayi tikugwirizana kuti tiseve ndalama, but somehow there is also kauje ka edge kaja kuti iya yakulapo anthu ati agulire begalimoto kuti zimagamoto za boxes zidagulidwa pompano zili kuti zidagula zimagamoto zima boxes zima box Range Rover zima Land Cruiser zimene makwera anthu. Okay, chabweza isilipo zapita kuti kuti tikamabweresa nduna za nyuwani zizonse tizigulira ujeni galimoto za nyuwani ma PS. So it's a concern kuti when we are saying kuti tufuna kusunga ndalama aliyese azimva so ajiunda kuti tisagule zinthu. Yes. Anterera kwa kuti mutipatse mema kumana ndako miti akuti ka 5 billion bwanji tigule ku galimoto za maujeni koma superiority yayi. Yeah, ngakhale sali zoti is our list of our ujeni, but it is there. Makadai pereka. Ngadai gapo apana. Ndiye kuti akathamangira imene. Yes. So akuibweresa ngati by the way. By the way. By the way. We can't even think about it. We can't even talk about it because we shouldn't. Tibwereka na magalimoto amene alipowa akufikira chuma chathu chitamba kuyenda bwino ndenkhani metu kunena winali yense atengepo gawo already ena mpaka sacrifice mafuel awo akwapasa ma 30% ya mafuel amene akulandira. Now can we all be speaking one way, one language? Tisamabwerese so something that is kuti mesa kuti ichi this is conflicting in what we are trying to do here. Nde nkhani ya osite ndi yambe choncho mwina ino mkwimvetsa bwanji munthu wa mulungu ambuye Bishop chimwemwe chafumuka amazing gather mwapitaso baso manekuta aina sindiyangira echabwino austerity measures ndi abwino kwambiri ndi maganizo abwino kwambiri amakhala abwino powafotokoza koma ndanena kale kunena kuyambira kudza kunena kuti kodi anthu ura akamanena muchepetse pamakhala kuti anthu aja samachepetsa zinthuzo kutanthauza kuti ngati samachepetsa anthuwo koma kuthekera kochepetsa kuti ali nako amapindula ndi zinthu zija poyamba tinapa chakachilaije musapite kunyanja mamini mkhozo mabanga ku Capitol Hill zinachitika mwina mwezi umodzi kenako paduka onena onse nakamadzera ali kusalima konso tuna bale kodi nyanja kulilo kwebwe salimaso abale yeah so zopetsa chisoni tikhoza kuti kuti ayi tigwire apa komanso wina akubwera kuti akoma ndimakhalenza kuti superiority ndanena kale kuti ndananena kuti ndimagaza tigule that's a superiority chifukwa ndime superiority soma chiyankhula yeah chime superiority anakangokhala pe koma kana kuchiyankhula bodza it's a superiority funso ndila kuti ndulaziba nazobwera chani ndani ndaonapo ndaenda msewulo wose ndimazungulira chikonose sinaona kugamba ndandunena
sinaone kuti pena paka kuti maika masamba kuti ayi MG acha kunjani ara yaonongeka pali makaniko ngati simaonongeka ndabwino bwino. Why can't we wait for 2 years 3 years tikazikike pasakhale njira kuti poti awa ndi awa ndiye basi ndiye kuti amene atikhoza kuti haya akuvutika kodi anthu wanu ndionera kuti nduna zakoma zikhoza kusindidwa lero na president kuti mesedi chocho. A president akozina nduna musadandaule mwina wachotsa mawa. Don't worry about them. Ngana kukwera galimoto agency yawo ndiyo bwereka. Kodi munthu galimoto obwereka mpano ngakoko kuti munthu sindino obwereka munthu pasi yapo. No. Ndiyo bwereka galimoto. Amene machira nduna. So ndimafuna ndango dusina kumene. Koma managers ajawo pafunika diso labwino. And diso limeneli lisakhale kuboma konko. Likufunika amabungwe ifeyo tiliyangane. Chifukwa pali kuchenjera kwina kumene kukuchitika. Kumene tikhoza mati haya afinya pena pake. Kwa pofinya pajapo pajana nina paja. Alipo wina wake ndithu wauza nyamata kuti guys osalemba pa Facebook musalembe. Koma kodi amene ajana lemba kuti ndaenda sakalipira. Akalipira. Ife taona nthawi imene jango lichana sabwere ndege kumati. Ife timandi amafota a bishop pepani ndili kunja. Tsone ndimwenda tsotayati. Chief Secretary kuti munthu asayeke. Koma munthu ndili kunja mwanyamga litanda nyamga zulo abwana nango ndi mthamanga mwathamanga muli kumaganga muli kunja. Sinde kunja kukauka mwathamanga ndabwana kama mwathamanga ndi ndani ndiye kunja kumene. So Africa ife tikhale maso tiziona. Tikaiona kuti iyo petu mbelea zulo imakhala kuti imene. Ngati yandipeza kusanja yaenda imene. Ngati yandipeza kuphalombe yaenda imene. Ndiye kuti ngati yaenda katatu sinde kwenda kukauka kumene. Ndiye kwenda kukauka. So ndakonda maonena kuti tonse. Chifukwa tu tikoza kunazona kuti anthu amene wawa azathuwa alikale pabwino amakhala pabwino. Ifeyo ndi amene dziko tikulimanga ndi misongo. Misongo ija tikuyamikira ija tikuyimanga ndife. Ndi awawa anakade kakayi kunena kuti hayi. Abwana chifukwa tu tinazona president athu ineyo mundisanga ndivomereza kuti akuoneka kuti abwera serious kuti amange mabauti. A president iwo. Ndiye panafuna kuyambira kuntunda kwa IPM tonse ndine ndo kuchali chikomwe. Ndidziwa kuti a president afuna zinthu ziteke. Koma ngati tingasirepo sizingateke. Munthu osauka usamakonde zinthu zikulu. Maria? Munthu osauka usamakonde zinthu zikulu. Nanga wali chigamu chachikulu. Ndi osauka iwo. Kuti osauka iwo. Osauka. Mwana mulungu. Ino mumboona chigali moto kaje pale zambiri. But on a serious note. Sometimes Palisa. Munthu inkumuchayi. Kanita lo. Nanga inu munthu amene mwanena kuti munthu osauka. Usamakonde zikulu. Ndiye kuti osauka wina tinaye munthu. Ndakukana munthu uyu kuti sosauka ndikugwiza naye. Nenda makausanjika height. Ino sumazo makauya sanjika height. Kuti munthu simunthu wamba? Fumu. Ndi bishop. So mane azija kuti even title ya bishop. Title is ambassador and holding my bishop. Izona. Ngakhala munthu ndi chali chandu 5. Izona Ndine bishop. Iwe ndi asha. Osamajira munthu muchali chino muli nandu 5. Hadi ndine bishop. No, title yako ndi kumapitirizani ukukutangodutsa tisatayita muthawo ukukuza sanjika heights izo chiyani zopanda phiri zazi manena zimenezo ino manena kuti awa sinanga osauka yandira jamba pamene mafuna wanda mafuna ndikokoza pamene kodi munthu ukakhala ulibe ndiwo ndiye ungamafuna ukakule chapo zimene tikunena zoto zimene timapanga ifeyo nziko muno zimene tinenazo kuti ifeyo mmene tilika nsinkhu kathuka tika economy kathuka tende zikwera makolo lawa izona koma ufuna kuti gamoto yogulidwa ndi sonkho ufuna chigamoto ukakhalamo kamunthu yanga imene yamwe ambayo yanga koma yokulidwa yes isombe ya malawi yomweyo yochepa yokuti tikanatha kupangira zinthu zina timakonda we love big okay so pafuta mpati pakati pa a Cliff ndi auje pasakhale ma exceptions ya ite ndimve zolinga zimene tinabwezera ma austerity measures kuyambira pa 6 November chifukwa akunena ndithu mu kalata imene alembera kuma controlling officers kuti chifukwa achiunda ndiyamphamvu kuti zinthu zimene timalimbana nazo sija sitinakwaniritsa anthu a mulunguyi ndeti dalesana kuti abwereza anthu menemo kudaulira ngati mphini yobwereza etu uzopita kunjasi azichita kusaina ndi asaidi Dr. Saida azichekenira kuti uyida kupita kunja usangozizi kwakwera ndege ati yansaka emergency if anthu akafuna kudumpha ma procedures ama emergency iya pangokwera ka emergency you cannot just be having emergencies no then we are defeating the purpose of what we are trying to achieve tikunena so kuti
zogulagulazi including magalimoto sitikugula kaye padakali pano pamene tili nawo atizigwirikana umwewa ndabwinobwino akuyenda maona mazithuzi zathu cabinet cabinet kunali cabinet meeting kama zopuma aliyense ayima kusogolo kwa galimoto yake mwaona chimecho chaujeni chimecho ndicho chabwa na mukito amaya wandani kuna na baloi abaloyi mwajula ja box chija awa matanga chawo sojo upuma chipunguyo awa ndi aujeni anzatu achipungu chawo soja box kuli cha box chabweza ndi chipungu chabwe ndi box ndi bene box manene ndi This my box cruisers. Tunaweza kutenda zetu. Okay. Awana feature. Ana feature na also boxes we. Imene nyinji the box. But the point is ngazimama kwela ma commissioners zicha. Chabu ino zanyuwani. Ndiye akakhala kuti asankha ma commissioner ena basi izita bangaso kati. Amanyamula. Makomishona amanyamula. Makomishona amanyamula. Chabu. So nkhani yake ndi. Makomishona amanyamula. Tisamakonde zithu zikulu zomwe sitingazikwanitse. Zona. Ngati tingadye chitete. Closest to nyama tendije nyama kuti ine nimafuna kuti basi kalulu basi. No, ine ndikugwirizana nayo ma austerity measures ndofunika kwambiri. Yes. Ndipo achiunda anena mumve mwamphamvu controlling officers tayamikire tatiye ndipitirize zimezija ndiye kuti kutheka kuti alipo wena sakuzisatira yetu amafuna kubwera nditi maujeni kuti ngata wapita tima exceptions sinangopita tu yayi anda kubuya kuti kuli mphamvu sina amene amati mafandi pempe ndanga iwo azipembera okanga no sa upempe kwera iwo saka ndiye kuti mwina iwo ndi IPS so mwina poti akufuna za PS koma kwambiri sanga angodzoka pemba alipo wina kuti mwayiona yanga kuti mwayiona yanga sanga angodzuka moto pemba so tinakadzuka malaki anena mwa wanda bwino kwambiri kuti chabwino munthu ukulimbikira weko kuli machimanga chako olota kula chotani chokhanga lichindeke no problem koma ndalama ndi misongo yathu ija timadula ku play ija ndi ndalama zathu zimene zija ndimaona ngati kuti ujeni uyu ndimawerenga I could be wrong koma ndinawerenga pena pake kuti wina amchotsa ntchito chifukwa choti adapita kunja sada tsanzike ku farm. I think the farm is not soon sada tsanzika anamuletsa kuti usapite ndiyaura anapita ndinaiona imene I think ya sports ku sports something to do with sports anapita na kumpira kucha mafinals kucha ndiye panafunika zitsanzo za mphamvu mfulako kuyempho yonzo amfumu ndi mangula nziko munomo chimene chimativuta kwa tilibe zitsanzo zabwino nchifukwa chake anthu amapisilira wina akatenga 10 pini amakavesera wina kuli du wina amakatenga 100 wina 2 million asaidi Dr. Saidi wina amchole nacho chikwapo changa kuti wina ake kukalonga amuyimitsa nduna inapita katatu ndauza kuti musaende galimoto isiyeni mumene kolola mubwera bwanji chifukwa inu mmene amuyende kamodzi pamwezi inu ndeli mngoni ulendo umene wachifolo nde galimoto muisiye konko muona kuti mubwera bwanji kuchoka mbele we need to kuti wina wakwera ndege wapita kwa Addis Ababa wapita kwa bwanji umene koko asaida asakudzika mkubuza ati ase passport yako takhansula kuno ona urupanga baya Malawi nakakatimba siziwa kuti uli munthu wina urupanga zosewera chifukwa zosisitanazi chifukwa chake anthu wina amakayiponyera kukuya fama ona ati palibe chimachitika amangobwera achina ujeni achina chafumuka achina banda amangobwera pamene chakungolankhula palibe chimachitika anthu amaphwekesa mfumu nde wina wake amayenda kuti akhale chitsanzo kuti anthu akati mwamona uyu amayisa zida nde wapsha manja nzoona tafumu tichite break koma tisadapite ku break mukupuma mokhanga muli mawu ndimakudziwa akhanga nabanika apisho bali mawu kwambiri tiyeta kondena president anthu anakhulupirira kwambiri president ndipo ine ndimadziwa timakhala midzi anthu anakhulupirira kwambiri president kwambiri anthu amene akwakwira ntchito akwatanza ntchito tiyeta kondena president tisata kunena zina ife tikupanga zina ndikulakwa chifukwa zimenezi kutsogolo kuno idzidzi zosabatsi pacha chosapa anachikulunga mmasamba dzimadzabwerera 2 years kuti tipite kuchisankho munthu amachangamuka masungwe kuti ayambe kukonza ichi inoni nthawi yabwino achiunda ndi mata atokoze kwambiri kuti moto awu yatsawo si wabwino kwambiri ndipo ifenso tathandizira maso athu magologo George uyang'anitsitsa kuti
pamene papachokapo ine kuimbira ndifoni kuti inenso ndaona mwina nesimbwera sinangati mlendo kuti mlendo amakakamiza kuti amubwera asiya nokubanika asiya ine ndinatokali mawu ine semwaona akuchaya amba kuma no anali mawu apanda kumabwino koma tigwirizane kunena kuti kukhala nduna kukhala principal secretary kukhala director kandi deputy director mboma ndi utumiki chabe ndi wantchito chabe. Yes. So sunga mafune kuti iweyo misonkho ya Malawi yo imene amalawi kodi amalawi tinakhala kuti timafusa kuti msonkho makoma popereka mene manene angatanzatha ku China kuti amachita kukapempha kuti dulaniso wina ataona zipatso zimene msonkho amalawi ambiri kuti mwafusa kuti munga atakupasani mpata kuti muzikapereka nokha even peija mungakapereke kwa malawi mumve zimenakuze. Now with that in mind, who are you to be abusing ndalama ngati imene chayo kuti amayipereka ina kulira misonkho katikati ndi boma katikati ndi boma mwene kutenga kuti akulaku katikati mapira chino ndine kutenga hafu katikati ndi boma muno katikati fumu muntu iwe 30 days kutipula mwe katikati ndi boma akuti matsira programu iyi matsiro ano ndi Ceres Enterprise. Celis Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Celis Enterprise Facebook page to access our catalog. Celis Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. mukuonera program ya The Hot Current muno motentha muno ndipo city ife tikafunolankhula city yang'ananso kuti pali ndani chilungamo yes chiziwawa chibonyedwe basi chimawawa anthu ena anasiya kuti yankhula pano it's okay mwinimo wasayi pamawu mwinimo sayi pamawu olazimba zondu akanena kuti mowa watha nyamukani mudzipita okuona choncho amakuza ndati watha iwe kunyamuka mudzipita ndakuona mwini mowa sayi pamawu amakuza ndikulaku watha ayi chona ujeni watha mowa iwe kunyamuka mudzipita sayi pamawu ayi mwini mowa mwini mowa sayi pamawu papa ni mama papa ndatwali wapela umeta samala kwa bitu omweni mowa sayi pamawu ayi mwini mowa sayi pamawu akakuza ndikuti watha basi tikucheka pala ose ndauna utatu ayi koma kusaliko ndiona magireta ndati watha wakazi wa mwini mowa sayi pamawu mdziko muno muli nkhani ya mamega farm sikutha sabatata ndayikamba imene yes anthu anakabwereka ngongole anapatsidwa ndalama mamiliyoni ndalama zambiri zoto kwa apatsa bishopuwa adzutsa matchalichi zindalama ndiye bwezani ndalamazi ayi apa mposamba apa mpotani ndiye ku parliament anangona kuti let's shame them tingalule ndana ingalula kumene kuja under the privileges za parliament fa kumene kuja ku parliament kuli mafulu awa nyumba ya malamulo akhoza tsuka mkama amene angatsukire palibe kuti ungalengere ku court ya oloparopa pakuti kaliti pa titosuka mkama amene tingapangire zikakubowa ni ambisani yanu kuti kaliti yabe yathuki timapanga betu kangira zoona that's what ngati yakubowa kayambitsa yako iyi timapanga chonde ndiyaka so samati
atati wayambisa ndeka khale unani nakasama amene amafuta zituza iye amsamapange chonja muzipanga chonja asamabwere ndani pangani yanu iyi amapanga chonja so ku parliament ningotsindika kuli ndikachidwe kake iwo kasuku panga parliament yako nkhani njomwe iyi mukoleka mkwiyo kwambiri osatuluza zoyankhula aya mfumu anthu amene wasamayankhula chifana onso ali ndi mavuto iyayi panga yako iweyo zipanga mbere kufunira iweyo panga yako ngati hoti kalenti yakuipira panga yako uzipanga mbere kufunira iweyo tione ngati anthu akuonere chikuyankhula pano pali wina ampatsa kabando kali ka 2000 angonena banda alibe chilichonse amene akupatsa kabandoko upange kuhoti kalenti yako oloingonera anthu akuonere oloka ndama kamene kutukwanirako ingogula bando uonere umve tikuze kozero tikuze kozokuti uze oti kodi kunja kulizopatsana mabando zidakali pabenji koma suli paona anthu aja amene amankhula mwano mukazumula kumaita kuona kuti mkulu sana ajetu ndivuto njala lusiyako ndivuto la njala ndivuto la njala anthu wanjala kwayapita njala banda njala chifukwa munthu amene kuti munthu akupanga akutsutsa zinthu zochita kuoneka kuti sizoyenera kuzitsutsa koma wasanga kutsutsa namba 2 munthu akulimbana ndinu banda fati muyankhula chilungamo chifukwa chakuti akudziwa kuti inuyo simumpikira akutali kaya kuti ndakudzeti hayikwanda ndani tsiku lina kuzangotopa basi koma ife sitingatope kutopa kwenu umene uli apa ndokutu kuti sinatopa kale pano akunena wanda kuti ife titi mutsuka yetu kuti osakhala amene hoti kalenti yapweteka ayapitsa yake exactly and no one is forcing you to watch it komanso you don't want to watch it sibwino kuopseza munthu poti akuyankhula chilungamo pokapokana kuti hoti kalenti unena zabodza amakala nakabwera pano uzanena kuti mumana misa khoti bwezisa kuchoka koma kani sabano za chilungamo munthu amatsutsa pano amakuti akutsutsa chilungamocho takhala pano zakatuza pilipili timafufuza mfumu nkhanisi ife siti ndi loya timamuza tase nkhani ndizi mapepala ndi awa ndi awa go ahead ife muona ngati taswa zochita basi banda kalata atitu muli kalata imene isudiji simumva kunjako kodi kuti ati muli kalata imene ndiyiti ndilamba kuti yayi banda mpana anthu embera mafona kuti banda kuti alandira kalata kupita ku nyumba ya boma aya mbaliti chanjani kusisireni andayankhire ine aya wanda ine ndinene kuti banda atati mwayi wampezekera chisomo chamugwera kodi kuno mpambo yake kuno nkuchito andedi kuti banda kodi kuno kumudzi kwawo kodi pano mpamudzi pawo ndikuchito tukuno kodi akajomba iye amesama mwimbira foni banda muli kuti nkuchani sikunyumba kwake mwayi utapezeka banda kuti ba ife tisengita kunene price stand kuno mukoyota kwabasi chifukwa ndi munthu moyo wa munthu aliyense ilo ine ndananga ndimafuna pabwino so ife pabwera china chake chimene nchabwino kodi akafika bwanji mimi alimaya yapisa ndu ndamene kusukweza koma malizani kwabwera price stand kuti banda zawatheketi fa anthu asadandaule kwambiri hayi kulikala kodi ino moti kalata yabwera chala kutukuno chake anthu ambiri bilandira makalata kusuko kuno pali kuto komanso amene andikata akochero ako kupasali kuti angobweretsa kodi boza limene lili ukazoona zitepo chabwino manama ukangotsekula pa Facebook ati banda tiwapita ino kuipirani foni banda kuti mwapita kuli program njojambula tali bwaji uliwo niko dili live 22 lero kwa 8 man sina jambule pa chisano ya kuti muli ndi price stand paka sina ngaya banda maona pano pasambu yangu la mwamba leo sina mlema aka kuna mwamba maso masiku onse so masiku banda masiku onse hai ndiye kalata iyayi kalata ikabwera ife tikabona konko kunyamba.com ndi program ya bishop inu musokoneza inu musokoneza koma kuti timakamba zaja timakamba za mamega mwandisokoneza kwa bishop komatu ine ndi manenedwa nziko muno ndikungosowa 3 weeks banda nkoneka kuliro ukamuzu central ine tundaziona anthu MCP yampweteka ndi timutama kuma ndachita ngozi anthu afa na MCP afumu ngozi koma ine nauza amayi kunyumbako ndine ndemwe kuti
khalani ndi mtendere zosalimbana nazo chilungamo siti timadani samaphimbana simabisa komano I think ntchito imene tidayilowayi tidazindikira kuti olo kungovala masilipasi kuyenda alimwaona afutikirapo avala masilipasi kungotolo the other day ndimayenda I walk sometimes kunyumbako kwina ndimira mupita kuti tete hayi ndikuongola miyendo ndiyenda akamena mafuta akuthera can you imagine munthu uli ndi zifukwa zambiri zoyendera osati ndikuti ndiwowavutika yani ndiye imene mafati thane nayo chifukwa kumachuka kwambiri ndiye mafati kugwira ntchito wanu banda pene mapangira manda amakonda ni kwambiri ine ndine bobe wanda amakonda ni kwambiri nthawi zile samangotsala kumva zimene anthu ena amene sakonda amakonda so kufunsa kuja kuti ish mwina kapena koma ayi asadandaule munthu akamakwezedwa palibe amene iniyo mkhozo dandaula mokwezedwa yamamva bwino ndefe ndipemphero lathu tingati kukwezedwa kwafika ayi kuchitika ndi amegafamuwa amfumu chifawa kundisokoneza amegafamuwa amegafamuwa nanga mpaka Bryston amegafamuwa akunena kuti anyamata amene anakatenga ndalama sakuwezawo akuti mwatira kwira ena tikakusumira ena akuti kumene kula mtsogolo amajoba amajoba ndeuti mkulu wina amafuna yimira president mbuyo ndi anadzapeza kuti wali ngati kulowera ku DPP ku kena kupita ku MCP adakamatiza ku MCP mwina ayamba ndani ayabe okay amfumu kazi apa la anthu ena okay so kumene kujakweti ngongoleja inali ali okay so kuli anthu ena ndali menene kumene kujako adatengadi ngongole yoti akapange ulimi awo ena mpaka nadazala chimangena nakagulitsa mpaka nakwene fala ye you understand but nkhani imene mabwabe pachapa inali yokuti kuli anthu ena sadabweze ngongole nde nkhani ja imakhanga ndi yopanda umboni first deputy speaker adauza nduna kuti usamangobwera muno makamba nkhani takatengeni mayina amene wabwere muno kuti yadziwe kuti ndi ndani anthu amene ali pamene popo nde list jadabwera mene muja malingana ndi mene anapemphera a first deputy speaker anduna oona awo mai Rosa Mbilisi adamba uchoka wakuti adatenga mwakuti uyu akwezako uyu adatenga mwakuti usadambe nkubweza nkomwe nde ena mwa anthu amene anatchudwa pamene popo ananena kuti iye amwatinyazitsa nde tikupita ukasuma akasumira ndani nde timati tikuti auze zinthu ziwiri auze choyamba kunyazisidwa kumabwera pamene chimene chanenedwacho chili chabodza if you have been defamed ndekuti what has been said chabodza komanso there is no justification yonenera chabodzacho in this case a defense of defamation imakhala ndi justification zinali zoyenerera kuti anene zimenezi so you can't say kuti tanyazisidwa pamene panali chicholinga chimene zonazo zimachitika number 2 anthu amene akuti akufuna kukasumawo sakunena kuti mwatilakwira ine sindili pa listipo mwanditchuliraji mlandu sakukana pia no koma kuti zimene mwanenazo tanyepsa m'maso mwathu mwatinyepesa m'maso mwathu. Now you must first argue to say kuti zimenezo sizoona nde mwanenaso zinthu zoti sizoona nde anthu aziziona bwanji koma ngati pa listipo ulipodi udatenga ndalamayo nde mu parliament muja muli privilege absolute privilege of ma deliberations amene akupanga sungasume ka even anakhala kuti zimakuna zijanzaboza sungasume but in this case because you didn't argue on the actual list you argued on the say kuti chief this one I don't know I'm not a lawyer chief but I took some time to do a research and study this one cannot hold amazoba ndanza amazoba ndanza munamizana zimemusana kumene kokozo kuti you have been defamed basis ya defamation palibepo asumira ndani chifukwa zimene akuwerenga zija a minister ndi office siyambirizi ndi office ya minister imene amatha usinda nduna kubwera wina ndi atangoti akasumira mbiriziro mangu kala nduna ina asumira ndani koyamba imene chanadutsa ma stage ambiri pali major committee kuti ikatuka imene kuchako ndi ngati ya moto manager
anthu a parliament ajasoguna atangafika pombo itenga kuti munthu nduna yakote simukamba ndi mabanga tayangana ni madigital mwanu mwatatumiza kutanthauza zina anthu aja chimene amachidziwa ndimafuna ndapemphe kuti yoopseza parliament ndikumaopseza anthu kuti ayiponena kuti atiyalutsa imesigwira chifukwa amanena kuti ayi ife sinatenga ndalama tinatenga zipangizo yetu kodi munthu kulemeratu anatero asimbi kuti mmawerenga katundu kumene chimene ulina ndikatundu kumene tikamati munthu inu olemera $1 million sikuti wawowewe ndi anthuwo ndalama adanena zija ndizenizeni ndithu ndi akamati yayi sinanga zimeje kukhangati kuti natenga kashi ayi namba 2 amene wawa atibisira mbiri kodi nebwayi sana nichulepo zinanga palibe kwa bwanji langa palibe chifukwa ndakhala kuti ine langa palibe ineso ndakanena kuti angondikirapo langa poti sinatenga ayi kuti sei kuti bwanji chimwemwe chafumuka mwamuyikapo koma sinatenga koma ngati pa list paja pali dzina la munthu amene ujayo anatenga kodi woyipitsayo poti akunena chilungamo wayipitsa mbiri yotani inetu ndimaona ngati chimene amazoba ndanzawo angachite asakesake ndalama abweze basi nkani atapo iyi sigwira yoti zikukirana anthu masiku anowa sometimes anthu amafuna kuoneka ngati ndochenjera ndotani sometimes ukamafunika so kuti uoneke ngati ndochenjera umatha mapanga expose ka kusanje andakuvane kwambiri pamene popo musanamaliza afumu you need to understand the principles of truth choyamba kodi zinthu zondizoona nthawi yatithera ndi nkhani ziwiri zoti timalizire amazoba ndi anzawo sigwira isigwira amene amayankhula mpalament iwo anali ndi ma immunities there was a justification yomwe amanena azimezo ndipo yankhulazo yonse mungazipitise ku court chifukwa choti they were enjoying that privilege ali ndi ma privileges ya uje nimene yoyo yankhani imene makabida monga mmene feso tili ndi ma privileges pano yes chifukwa panonso pali ma privileges athu timatsuka mkamwa pano timafufuza nkhanizo kubwera pano ezona ndipo wina sanganene kuti musakambe chifukwa chani takaifufuza imene kuti ikambe timafufuza kuti saikambe timafufuza kuti ikambe timayikamba that's why timanena kuti ndiloya pamudzi pano timafufuza ta amfumu tufuna tikambe izi amatipasa guidance nkhani ya tiyambe iti pali nkhani ya MRA pali nkhani tiyambe ya MRA ndi tiyambe ya MRA kukuchitika zinthu zamphamvu for lack of a better word sindinayankhule kuti akuti chani kuti aje chani lero aje chani I don't know ndikulankhula ineyo modereta ndikulankhula nde kukuchitika zinthu zamphamvu zake nzakuti akumene ku atolera ndalama kuposera mmene anachitira estimate ndimafuna muyambe ndiye osayambiawo ndamba zose nkhani omwe zose ziwiri yambani mfumu in terms of kutolera ndalama za misonkho zimene ife Amalawi timayembekeza kuti zitiyendetsere dziko chinanga dziko timayendetsera misonkho bravo atambulasi ko ndatambulasi ndatambulasi yes Felix Tambulasi ndiye akomishona chinanga adali konko okay chisoti tipatse iwo chisoti tiapatse atambulasi chifanda amene asankhidwa ndiyeti amba kuona zipatso zija kuti apanga bid sinanga misonkho imene ija ndimene ikuyendetsa dziko tikamanyadira kuti ayi kuli kwatuluka budget si imene so we can choose to differ with him kuti ayi misonkho ijayo ikuting'amba koma tikunena tsopano kuti dziko liyende atolera misonkho ija yafika pamenepa ine ku tsiku la lero ndimafuna athokoza kuti ntchito yabwino chifukwa ngati apanga bid ndiye kuti palipenda pamene munthu wina sana akakwanitsa kufikira ngati afikira kuti onetsa Malawi kuti ayi kuti 4.8 trillion sindalama zamasewera andalama zambiri amfumu zinthu zikamatheka mwamaliza aina ndamaliza ndathokoza zinthu zikamatheka pamakhala mtsogoleri zinthu kuti zitheka kuti pakhale coordination titani pamakhala mtsogoleri the same way zikalakwika timablame mtsogoleri is in the same way zikaenda bwino tiziyamika mtsogoleri samasankhe kuti mtsogoleri azikutenga zikalakwika kuti kuli ndani kuli kape ndani kumene amene sakutithandiza chula pantunda paja chabwino inu munangochulira pantunda otolera undanyamata ndani koma kuti zitheka ma strategies kutani kuthamanga
Felix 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 tapatse chisoti ezona ndaga mathamanga choncho atambulasiwa ngomatolera misonkho imene inu amene mukumagwisa ntchito misonkho aha tamaisungani bwino aha chifukwa abwana msonkho ndo ndi msonkho khonko ndi ngonya ezona ndi ngoni yes so akuyesesa munthu you remember pa nthawi yake tili pa transition paja kudapita apolisi mbiri kumeneko ezona facho kuti dalilo kuti tusintha boma Yeah. ndikumamveka kuti khanga anthu amapisirira chanchani posachedwa pati naona Luhanga ndi atambulasi wakusaina na agreement kuti yachosani ku asilikali enawa ndi kuti kuli bwino kunthu ezona now we need that prudence kuti here is a guy he was there anthu akuwasankha ina dakula anakhala company secretary Yes. 10 years yes anthu ena amauza kuti akhale pa chimpando pena amati kodi amene chan now the proof of the pudding is in the eating kuti udziwe kuti ndiwo Yeah. zalawa mudja ndikuti zamphamvu Ndipo kuti polisa. udziwe kuti ati kuti udziwe kuti chakudya chaphikidwa bwino pamene kuti lero mulankhula chani kuti mwaje chani bana sinaje tsiku nanga ndi mungu olankhula zosapeka tsiku la lero sinaje tsiku mulankhula zosapeka manijana apapa muna ayankhula chipongwe na akuti niyo makonda kulawa ziwa kunena papatu amakonera makonda kulawa ati ngati meachitira mkulu wina ucha nanga pano ndi panthu tiba anthu atatu ndiye kuchiyanga Ndiye wina kuti ndiye paninautiyo ten so padali zokamba tisabise pano Yes. padali zokamba atambulasi atasankhidwa kukhala commissioner general wa Malawi Revenue Authority padali ena amene adali kukayikira amatsutsana na ena sumina amafuna mpando ndizomakhalira komanso anakhalira mwina mazilola kuti amaopa kuti akakhala uyo akavundukula zona apapa ndi mwankhala zanzeru osali zimene mwakhamwana osali zimene zolowa imene tetisi afumu yeah so now he was put to test kwambiri talawa atambulasi ndikuona ta mchere ulipo zona mchere ulimo atambulasi atithandiza munthu uyu kwira tukhwirisira atambulasi Eh. ndetu kuti pamene tikukhwirisira atambulasi kuti atambulasi katoleni misonkho tufuna misonkho mdziko muno chonde amene timagwisa ntchito misonkhoyi abwana zimapweteka anthu akupita ukasaka ndrama akabweresa usamaoneka kuti ndama zapita kuti akulu kusaka ndrama ndikovuta tikakasaka ndrama tati ndizizikani kwabwino so pamene tikuti bravo kwa bwana tambulasi timu yawo umene koko anyamata inuyo ndio celebrating you yes amalawi nthawi zina timakhala tikudandaula misonkho ndiyo palinso ena pamene tikuyamikira pali mani uncharted routes amene anthu anthu amadutsiramo Yes. tina tinamva kuti kuli nkhani ya madrone kumeneko yes komanso tili ndi anthu ena amene salipira misonkho koma amapanga zindrama kwambiri Izona, somehow izona. tidaphonya nde tiziona kuti tikhoza kuyikamonso anthu ena kusiyana ndi kuti omwewo chifukwa pene umachita kuona kuti koma ine chifukwa ti nalowa mkaundula ndi akandifinyapo pali anthu ena ndithu akupanga zindrama zambiri informal market koma sapereka misonkho chifukwa kuti sitimaonako ndi pamene taonako unfortunately iwacha sabweresa malamulo Yeah. boma ndimene mabweresa malamulo iwacha mangokhala kuti ndi agency imene kukapanga yes amati so kukusa mwati nda atambulasi yes a Felix Tamblas amene tikuavulira kachisoti mwavule Yeah. kodi dazili lalikulu chonchikona Ayi. ayi ndithu ayi dazili ndi timafuna nnene kuti kati ya mphamvu magetsi akuvutawa kati ya mphamvu kungoyika maujeni pamene popo basi mavuto asatha ali ni suli zotu kwaja kumuli ndikalata waisuka jegede kisala duka bali inu dazili lalikulu chonchera mwimaliza bwanji nkhani madzulo ano ino ambuye bishop tisamale dziko lindi lathu chuma chikapezeka tikisamale tisata a president azinena zina ife nkumachita zina tinambira paja kutunda kuja tiyeni zimene tikhoza kukwanitsa kusamala kisaka kuti zinthu zapamwamba zodula pamene tikhoza kukwanitsa zochipa kuyendetsa dziko dziko lindi lathu ine ndilekeze pamenepo vuto la anthu amene sakugwira ntchito mboma koma akuonekabe ngati akugwira ntchito dakalipo pano Ghost workers. ghost workers pano tikukamba pano ndipoti akuwerenga kuti ino
osangona pa paper koma anthu amene ali pa paper awo tikaonenso pa ground nde akapanga estimate akuti ali a 68%. Pa 68% awerengapo anthu 196,000 amene akugwira ntchito mboma out of 286,000. But already apeza kuti pali anthu ena akuoneka kuti ndaphunzitsa adatumizidwa madera ena ake kulibeko. Akuoneka kuti anthu ena ake adapanga resign adapita mpaka nakunja ku mandama ikulowabe. Now funso ndiro kuti uku kuma systems amaoneka kuti akuyenda bwinobwino munthu wachita resign ndi kuti wapereka kalata yako ndasiya ntchito sizimakafika mpaka na kupero ko bwanji imakathera kuti resignation iyo kuti kupero ko akuonekabe kuti munthuyo ngogwira ntchito anasiya ntchito adapita kwingala koma kutamba kuti ku account kwake ndalama za boma zungolowa ndangati angabwere kuna kuti boma choose kaye mundilipiratu sindimagwira kwere kwa nthawi ndanthu angocholera mukathe zulo angolandira titi ujeni notification ID zona koma munthu adasatira dongosolo lose kuti ndasiya ntchito ndapita koma kulipira ikutheka kwina kuikuonesa kuti adasiya ndiye palinso ena mwadaladala amayika muena amayika muena 25 imeneyo kodi amapindula ndi ndani ni maghost workersiwa fazimene zizi chief system siyopepera pali wina amayichita manipulate amabisalira kwa enawo ndizolinga zokuti iye ali ndi ake amene amaziwa kuti awa amalowa amajana katikati akujaja katikati kawe atafumu ndimafuna timalize nkunena kuti austerity measures kalata imene yabwera ndi matachunda akrifi chunda ndi yabwino ndi yamphamvu taombere m'manja zikufunika kuti titsatire nkhani tonse tigwirane manja akati ulendo umodzi ndi umodzi osati wina azibweresa kansi osakakwera ndege a chief secretary osadadziwitse iya kuderera kumene pomalizira tayamikira atambulasi kutolera misongo si chinthu chamasewera koma ndigwirizane na amene wanena kuti akatolera nkutikira mbalemo tidzikawana bwino kuti wayamikira akutolera bwino sakuyika nthumba ya amalawa afuna aone kwatumikira misongo muli misewu ndilande mnyula izimu zomvesa chisoni mufunika kuti atakonza ndalama zake zomwezo ndiye tikayika mbalemo tidzikawana bwino zizipita kwa ena kupita anyamata breakfast show yako South Africa matiseka apula uchoka pa ujeni pake yaupita ukoko malaya ni president so kunonso kuli media zitha kumakwizana media to media oyi yaujenya mena amanyamuka president anajambula president kumaseka ndithu mwaona athu angonyamula jacket akakwera ndege awa mpaka na gando kuona mwauzo jana au South Africa asamabageza tizibanga zatu asamabageza ife mwambo masiyana ma protocols ngosiyana singafanana ife la mapoza kafuna zikwela njinga ya moto pesizo akwele kafuna zienda basi wathuyo amakachita masairuti kaya kama amatu ezo zona siye andanyipata serikali jama kaula ali kuchito sabira kuchito president watu is a commander zona ameda akamachoka andipenda eti akatha kuimba phone atulankali timati ni manamba plan koda mwene hii maenda bwachi kuma kungoona picture don't have a full story. You don't have a full story. So you can ask us. So if you're watching us, we are live on Facebook. We are talking to you. Let's speak in English. So you hear us for avoidance of doubt. Sometimes all you need is pick up a call and ask what's going on there. We'll give you a full story. But you guys, you're watching a video and you think you can make. You want to just you can embarrass our president. You can do better. No, our protocol. No, can do better. The protocols are different. You can do better. Kunoko tilindi mtsogolera kamachoka. Tilindi njia zake zimene zimachitira. Watu unosanga ngokolekera watu unosanga ngokolekera oyamba sosia sikuyamba ko ezona tinene tuchilunga mwene they are belittling us. They think we are too small. We are what? Therefore, no, we are not small. We are a sovereign state. We are a sovereign state. Respect us. We have our own way of doing things. Yes. So if in South Africa, if we don't understand things how they are happening in a Gauteng, whatever, we'll call you. We saw this Ramaphosa was doing this. What's going on? But we don't even mind. But don't start middling whatever, and you think you clever. Why? Because your economy is big or what? Come on, guys. Let's respect each other. On that note, from all of us, from Scott Road, it's bye for now. Tizifu sana. Chabwi. Pamene tumafuna kuti titsindike kuti maiko ali njira zawo zochitira.
ku Benini mtsogolera akamachoka ali mchira chawo zimene ena amapanga paka mahachi ndiye tisa ife King Charles amakwera zikuku izona muzauzalia musakwere zikuku mukuzuza ziwetu izona zikwera ni magari musama mahachi aja mukwazuza tipatsane ulemu ndiwo amakwera mahachi yawe ndiya zikuku za mahachi tipasane ulemu ngati kala nali nthumba tionetsane basi pamenepa musamvere awa ndi osokoneza pamenepa ndiye pamapeto a program yathu madzulo kuti museka chani ambuye bishop lero sana bwino kunaje chani nditu afuna ambe zona zeni pamenepa za DG afuna mbiza DG wa mantu pamenepa ndiye pamenepa ndimafuna nditeke takhala can you behave can you just behave you guys and you know takula can you ngana mfuka pamenepa ndiye pamapeto a program yathu madzulo wano ya the hot current chauta akatisunga ndi moyo tikumanaso pano sabata ya mawa nthawi ngati yomweyi amen tikumana pompano yes ngati tikumani tawuzabwera anthu awiri ya wina fa sabata ndi aitali kuchokera kuno ku Times headquarters ku Blantyre tingoti makoma nonse and goodbye.